Tapos ka masuk, maret de mahita. Mar hite-hite guar de bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon, marnida sada panondang na bulon, bisar do sada panondang di akka na manginganitano, na nilingguman ni hamatayan. Marangoman mabangsong, rosian lomo na di ari parporangamu, marpahean habadiyaon, songon nambur siyan apuan ni andos dorang, rodo tuho parangamu akka no poso. Haleluya. Martangi yang mahita, ale de bata amana di benua ginjang, puji-pujian hasangapon dot hamulateon, husobon hami tuho, marningot sileol lehomi na balgai tu hami jolma na di pardangulanon. Ima anakmu Yesus Kristus, na sinurumis yang benua ginjang ala ni hami, kami nadangol do ibana jalan apogos, pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem, asama murah hami. Sarajai jala tugu-tugu hami marhite-hite tondim, asalam huida hami, godang ni holong ni ruham, na pinapatar ni anak mi. Amen. Mari dihita. Datangion ma patik ni debata di pesta Natal padahon sadarion, iman atar surat di 2 Timotius sada ayat 10 tulu, songonon madidok, ihuton ma akapo dan atiko si tiruanmu, songonang binegen sianahu, di bagasan aporsiaon, dohot holong ni rohana di Kristus Yesusi.
ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sa Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahu nombar tu patikmi. Amen. Mare dehita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoruham midahamatean ni pardosa. Mula maniam parjahati tumadik kondalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbahin upangido hami. Sesundati ma turu-turum. Asa unang mangunai betu hami. Saises ang sude dosa namin. Asa mangulur kami di bagasan asin roham. Sai pargogo imahami. Asa margogo kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tabe gema bagabakan diri bata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonondo hata ni Jehovah unang homabiyar ayahu do siluluon ho nunga pola hujau guarmu ahu napuna ho hasangapon ma di dipatana di ginjang. Amin. Mare dehita. Hamu sudi begemai sailas rohaku mandoki sonami tiki tuju pang Yesus tuhaki tante nama ngajaria anwai panas di roha sonami tiki tuju pang Yesus tuhaki. Tabege mahata ni debata epistel di Natal, pesta Natal padua hun sadarion, imanatar surat di Yesaya 63, mamuk kami sampai ayat 7 sahat ayat 14. Sai barita honok kudo akadeng gan basa ni Jehovah,
aka puji-pujian ni Jehovah, ai ido natama marningot sude nabinahin ni Jehovah tuhita. Dot ala ni gulang ni denggan ni basana tu penopar ni Israel. Nabinahin na tu nasida, hombar tu aka asin ni rohana, dohot tu godang ni denggan ni basana. Ainina do, tongondo bangsoku do nasida, anak akan naso olo pautohotohon. Jadi dung songoni ibana mas si palua nasida. Dinasa hagugutan nasida, dohot ibana tergugut. Jala suruan ni bohinai paluahon nasida. Sian holong ni rohana dohot sian pangulinina ibana paluahon nasida. Jala hindat nasida, jala di opa ganupari sian narobi dope. Alai mangguturi do anggo nasida, jala diarsahi tondina nama diai, dibaheni marbalik ibana gabe musuh nasida, jala ibana sandiri marporang dompak nasida. Alai setotong do anggo ibana marningot di bangsona uju, di ngolu ni si Musa, di akka ari narobi. Alai anggo naung di dok nasida, di dia do ibana nang mambuan nasida, nakok selaut rap dohot parmahan, nina perduaan di biru-biruna, di dia ibana marsagihon tondina, nabadiai tutonga-tonga nasida. Ise ibana nama nobu si Musa marhite sian tangan hamuliauna, naung patolak aek di jolo nasida, lau mambayan barita na saleleng-lelengna. Ibana manuguna sida mamolus akka pusat, songon hoda adaran, dang tung tartuk-tuk, songon pinahan na tuat turura, ditogihon tondi ni Jehovah nasida tuhasonangan, songon ipe ditogihon ho bangsom asa mambayan goarmu marmalia. Ido sahatna, martua doa kana tumangihon hata ni dibata, jala no piopsa. Amin. Mare dehita. Tahatindak kema hapor seotai songon kinatindakon di dongata sapor siaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus anak di bata Jehovah na sasadai iman tinubuhon si Maria naga bege satu di porbadia andorang sobubuan ido tuhata na tumaw na bernin di panghuman silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsila na tuat do na mulak manghulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu di bata Jehovah
amanai parkugu no aso terusani, isima ibana pemamula sugu tutan on, manguhumi halak na mangulu duhot nama. Au porsea itu di porbadia, jaradong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak. Dohot dia sami dosa, dohot dia hatai naman do, mula mangulu sugu, dohot dia nguluan al surah sudah. Amin. Sungkul-sungkul di tasalutna. Di hari sadarion 26 Desember 2022 ima pesta Natal paduahon. Jala di patupa do padidion na badia tu poso-poso toropna 27 halak. Ima bawa 10 halak dohot boru 10 talak. Jala rusipul jamita papungo pelea dohita tu pakta tu radio bona pasogit HKBP. Di hari Sabtu 31 Desember 2022 di Patupa Huriata do Parpunguan ujung tahun ima kebaktian jam 10 wib dohot jam 10 siawib song dolata madok mulate de paramoto ni dibata di Huriana di Bagasan tahunon. Acara perpunguan di ujung tahun manang jam 00 boy mata jalo di kantor ni Huriata. Jala disungkuli Huriata do asaganup pita patupahon parpunguani. Di hari Minggu tanggal 1 Januari 2027 acara tahun baru ima pukul jam 10 wib bahasa Batak do pukul 10 wib bahasa Indonesia. Songonima sungkul-sungkul sen Huriata muliate mak. Maret de mahita. Damini dibatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramuti aka ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Ruas na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, tatangi homahatani di bata nagabi jamita di pesta Natal paduahon, perningotan ari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Hatani di bata natar surat ima di surat Titus bidu 2 mamuka sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 15. Songono ma tar surat disi dengan ma tapa ihut-ihut. Aino ngatarida asini rohani di bata
si bahen haluaon tu saluhut colma. Diajari dohita asata suadahon rohana sodaulat, rodia kahisap-hisap tanoon. Asata parangihon hatomanon, hatigoran, dohot hadaulaton, tagan di hasianganon. Laus diajari dohita, paimai-mahon hatuaon natahirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debata, nabalgai dohot Kristus Yesus si paluai. Ay dilehod do diri na humokopita, asa ditobusita siya nasa hajahaton, asa urason na didiri na bangso, naong ibana na punasa, naolo makapaduton aka ulaon nadinggan. Imahatahon, paingoton, jala ajarhon siya nasa gomos ni roham, unang maadong na maruhu ni roha midaho. Ido ianggo sahat na. Dihamuna ruas na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jami tata di pesta paduahon. Ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Dihakam do di bagasan sada judul. Haso songgop ni asini rohani di bata. Haso songgop ni asini rohani di bata. Kasih karunia Allah yang menyelamatkan semua manusia. Jalana borhat do turpuk tahun ima, sian si paingot ni apostel Paulus, maradopon si Titus, sahalak non Yahudi, naung gabi Kristen, naung gabi si ihuton Kristus, pola gabi dongan sa ulaon ni apostel Paulus, di tonga-tonga ni ulaon pakobasyon na. Di kuari apostel Paulus do ibana ima anak natutu, taringot tu hapursiaw katopan. Titus juga disebutkan sebagai orang yang setia, laos di pasahat do tu ibana tanggung jawab nabalga imataringo tu ulaon pakobasyon. Ketika Rasul Paulus membawa Titus ke pulau Kreta, kemudian Rasul Paulus meninggalkannya di tempat itu untuk memimpin dan melayani jemaat yang ada di sana, termasuk untuk menata kepemimpinan gereja dengan mengangkat para penatua di setiap kota. Jadi Rasul Paulus mengutusnya untuk melayani di pulau Kreta dung 10 tahun lilingna. Selama lebih dari 14 tahun Rasul Paulus selalu membawa Titus dalam perjalanan pelayanannya. Dan melihat bahwa Titus ini adalah orang yang dapat dipercaya, mempunyai karakter yang baik, karakter yang dewasa sekalipun dia masih muda. Dewasa dalam bersikap, matang dalam pengetahuan dan pengajaran, serta memiliki kualitas sebagai seorang pemimpin dan gembala yang baik. Iduasa pos rohana, manadikko si Titus di pulau Kreta untuk melanjutkan pelayanan di sana. Dan Paulus juga melihat kehidupan Titus yang sesuai dengan kebenaran Injil yang menghasilkan kesalehan hidup. Idua sadang pola ragu apostel Paulus marsuru ibana lahomakobasi di pulau Kreta berharap bahwa jemaat dapat meneladani kesalehan hidupnya. Alani torang do di hamuna ruas ni huria, di bona ni surat naon. Di pabotohon apostel Paulus do taringo tuha taridaan ni ngulu ni toropan jolma na adong di pulau Kreta, sebenarnya yang menjadi pergumulan dan tanggung jawab bersama akan aposo ni debata si hobasan secara khusus si Titus di ulaon pakobasyon na di pulau Kreta. Di ayat 10 onom di bidu sada mamukasian ayat 12 dikatakan bahwa orang-orang di Titus itu adalah orang-orang di Kreta itu adalah orang-orang yang suka berbohong. Digambarkan seperti binatang buas dan pelahap yang malas. Di bidu sada ayat 10 melalui digobar hodo mengaku mengenal Allah, tapi perbuatannya justru perbuatan yang menyangkal kebenaran Allah dan tidak sanggup melakukan kebaikan di dalam hidupnya. Hola kata do madok makapursiai di bata. Alidang tarida dang jupang marhiti-hiti
pabahenanna. Ada sebuah ilustrasi yang menceritakan seorang ahli memancing ikan sedang memperagakan bagaimana cara memancing ikan yang benar kepada anak-anak di sebuah sekolah di dalam kelas. Kemudian ahli memancing ikan itu menjelaskan cara memilih alat pancing yang baik, cara memilih umpan yang baik, serta menentukan waktu atau musim yang terbaik untuk memperoleh jenis ikan tertentu. Penjelasan sang ahli itu sangat memukau bagi anak-anak. Dengan rasa penasaran seorang anak bertanya kepada sang ahli tersebut, "Pak, selama Anda memancing, sudah berapa banyak ikan yang Anda dapatkan? Dan selama Anda memancing, sebesar apakah ikan yang pernah Bapak dapatkan?" Amang dohotinang ahama alusni, sang ahli memancing itu. Dengan jujur dia menjawab kepada anak itu, "Saya belum pernah mendapatkan 1 ekor ikan pun, karena saya tidak pernah memancing." Heula carana do. Holan metodina do. Hola kata do madok maka pursiai di bata. Ilustrasi sederhana. Nama gobarkon nguluni hala Kristen nadong di kereta. Nah hola kata madok maka pursiai di bata. Ladang jupang marhiti-hiti pabahenan. Dang jupang hasitongan marhiti parangina. Dang jupang hasitongan marhiti pangalahona. Hidupnya tidak mencerminkan hidup sebagai pengikut Kristus yang hidup di dalam kebenaran. Ala juk donasida macuadahon Tuhani marhiti-hiti parangi nasida. Nasoolo majalo aka pangajario nasitong anggap remeh terhadap kebenaran. Sama sekali tidak peduli terhadap kebenaran. Olo nasida majalo aka barita nasositong asal mabuah pangumuan tu diri nasida. Sementara berita yang baik, pengajaran yang baik itu mereka anggap remeh. Dia mau manami dohot inanami. Idu asa takas nang si paingotnya Apostel Paulus tu si Titus di ulaon pakubasyon na di pulau Kreta. Natakas manungguli tu ibana taringo tu hataridaan ningulun itu ropan jolma yang hidupnya tidak tertib. Termasuk bagaimana dia menghadapi mereka yang sering kali melalui pengajaran yang salah yang mereka terima akhirnya mengacau balaukan termasuk keluarga. Hanya untuk mencari kepentingan pribadi, kepentingan kelompoknya. Idu asa Apostel Paulus paingoton ibana. Asa marsitio pandipo dan nasitong. Supaya dia kuat menghadapi kenyataan yang dihadapinya. Menghadapi manusia yang sulit untuk menguasai dirinya. Iko barita honotodo barita naulii. Barita nauli nahasia mamudai. Barita nauli nama micang na pauli ulihon. Nama nogu-nogu jolma di bagasan hati goran. Bukan hal yang mudah untuk menegur orang yang menganggap remeh kebenaran firman Tuhan. Bukan hal yang mudah untuk mengingatkan orang yang tidak peduli terhadap kebenaran. Alai ikon paingoton nadui nang pemaol. Orang tua juga seperti itu. Molotung pesi patah kaya nakoni olo mangalo hata ni natorasna. Dan gabi macokot natoras paingoton na kaya nakonna. Sekalipun sada ni ni natoras na iturdua elus ni anakonna naso jadi natoras macohot paingoton ni anakonna. Karena selama kita hidup tanggung jawab kita adalah saling mengingatkan. Sama seperti pesan Paulus kepada Titus. Sekalipun karakter orang-orang di Kreta itu kebanyakan adalah orang-orang yang menganggap remeh kebenaran. Tidak hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Ale barita nauli kondo di pasahat nahudok naking hasia mamudai mamicang pauli ulihon dohot manogu-nogu di bagasan hati goran. Dia harus menyampaikan kebenaran kepada orang fasik. Molodidok orang fasik itu sebenarnya orang yang tahu firman Tuhan.
tapi menganggap remeh firman Tuhan. Molo dipasingot lah huboto hina. Nga huboto hiani, dang pola dipasingot taringot tu si. Imahalak na menganggap remeh, tidak peduli dengan peringatan. Orang fasik, orang yang tahu firman Tuhan tapi tidak melakukan firman Tuhan. Pangalahonan na pasti dang boy gabi tiruan. Perilakunya perilaku yang merugikan orang lain, merugikan dirinya sendiri sebenarnya. Jaladang di masa ni situsi masa mang dohot inang masa dodang pangalaho si songoni dang di partikiata si nuaingon. Banyak orang-orang juga di sekitar kita yang menganggap remeh tentang kebenaran, tidak peduli akan kebenaran. Alani dihamo manami dohot inanami. Idu asa dipaingot si Titus mangadopi ruas ni hurinadong di kereta termasuk hatani di bata napai ngotok kita di bagasan tikion. Asa margogo parjulu hita mangarajai dirita los margogo mahita pai ngotok kalak naso mampu mangarajai dirina. Halak naso mampu mangarajai dirina ima halak naso mangargahon asini rohani di bata. Karena orang yang sungguh-sungguh mensyukuri kasih karunia Tuhan, pasti juga mau mendengarkan segala peringatan Tuhan di dalam hidupnya. Orang yang mensyukuri kasih karunia Tuhan, itulah orang yang meninggalkan masa lalunya tanpa Tuhan dan mau berjalan menuju masa depan bersama Tuhan. Apostel Paulus naking madok, selama kesempatan itu masih ada, bisa nileho dopitiki parasiani dihita, karena tak seorang pun yang tahu kapan kesempatannya itu akan berakhir di tengah-tengah dunia ini. Karena itu orang yang menghargai kasih karunia Allah, orang yang hidup di dalam Kristus, kita yang hidup di dalam Kristus itu sesungguhnya dididik agar melihat ketidakbenaran di dalam diri kita. Kemudian kita melihat kebenaran di dalam Tuhan dan kita hidup di dalam kebenaran itu. Kasih karunia Allah yang telah menyelamatkan semua orang agar hidup kita menjadi berarti karena kita hidup di dalam Tuhan. Itu sebabnya Rasul Paulus dalam 2 Korintus pasal 5 ayat yang ke-17 mengingatkan bahwa barang siapa hidup di dalam Kristus, dia adalah sesungguhnya ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Pargabus unang B, saya mergebusi. Na sayolo pau toto dongan na unang be pau toto dongan na manako unang be manako. Na sayolo membuat na sebagian na menikmati hasil yang bukan dari hasil kerja kerasnya. Jangan lagi melakukan, mengambil yang bukan bagiannya. Tapi dinikmatilah apa yang menjadi bagiannya sebagai berkat yang diterimanya dari Tuhan. Meninggalkan masa lalunya. Meninggalkan pangalaho naburuki, pangalaho narubi, marparange, di bagasan parange, nai baru. Karena apa? Karena Kristus telah menyelamatkan kita di dalam kasih karunia-Nya. Kristus telah menyelamatkan kita di dalam anugerah-Nya. Allah yang berkarya menyelamatkan kita manusia. Naso mararga hita, gabi mararga alani, asini rohani di bata. Kita berharga bukan ditentukan oleh jabatan yang kita miliki. Kita berharga bukan karena impian kita atas prestisi atau kekayaan kita. Idu asa unang adong jol manatal petu gijang ni rohamolo tibo jabatanna. Kalau hartanya berlimpah, kalau dia merasa memiliki apa yang diagungkan oleh dunia ini. Tetapi setiap kita dengan keberadaan kita adalah orang-orang yang berharga di hadapan Tuhan. Karena apa? Karena kasih karunia Allah yang menyelamatkan kita. Songna pinaingotna marhiti-hiti topik ni mingguta sadarion. Kita adalah orang-orang yang diselamatkan oleh Tuhan. Tak satu pun dari antara kita yang dibenarkan karena perbuatan baik kita. Karena apapun yang ada pada kita dan yang kita miliki.
tapi kita diselamatkan karena kasih karunia Allah. Chris Baker, sahalak seniman, pembuat tato yang mengubah lambang penderitaan dan perbudakan menjadi karya seni. Banyak dari pelanggannya adalah mantan dari anggota geng dan korban perdagangan manusia yang telah ditato dengan simbol-simbol untuk menunjukkan bahwa mereka adalah bagian dari geng itu. Tapi apa yang dilakukan oleh Chris Baker, bahwa di tempat tato lama yang menunjukkan simbol penderitaan dan perdagangan manusia, orang-orang yang tadinya bagian dari geng itu tapi setelah mereka bertobat, kemudian Chris Baker itu mengukir tato yang baru berupa karya seni yang indah di kulit para mantan geng dan para mantan perdagangan manusia itu. Dia menuliskan karya seni yang indah di kulit itu, bukan lagi lambang penderitaan, tapi sebuah karya seni yang indah. Seperti itulah Kristus gambarannya, mengukir sesuatu yang indah di dalam diri kita, di dalam jiwa kita. Setelah hidup lama kita diperbaharui oleh Tuhan. Meninggalkan hidup lama kita diperbaharui oleh Kristus, hati, jiwa, pikiran kita. Dengan keterbukaan kita, dengan sungguh-sungguh mau hidup di dalam Kristus. Meninggalkan cara lama kita, hidup lama kita, hidup yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Sekali lagi, barang siapa yang ada di dalam Kristus, dia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru itu sudah datang. Yang baru itu hidup yang berkenan di hadapan Tuhan. Kepada Titus, Rasul Paulus mengingatkan kita, ima ajarhon, ima pudahon. Los imana dipaingot na tuhita, mengajarhon taringo tuhasitongani. Dan yang terpenting bahwa hidup kita pun harus menjadi teladan. Hidup kita pun harus menjadi contoh yang baik. Ngolu tau ni kubui gabi tiruan. Songon Kristus na parjolo mangaliw tiruan na macay arga tuhita. Kristus na mangaliw tiruan na macay arga. Taringo tu holong, taringo tu pakokopon. Asa mangulu hita di bagasan holong na sitong. Marguru tu tiruan na pinatuduhon ni tuhatay tuhita. Kalau Rasul Paulus mengingatkan kepada Timotius untuk mengajarkan dan supaya hidupnya juga menjadi teladan agar tidak seorang pun yang menganggap rendah dirinya. Nang tua kanatoras nama buan yanakon natupad didion nabadia pe di ari sadarion. Sesuai dengan janji kita di hadapan Tuhan untuk membimbing anak-anak kita, mengajarkan mereka kebenaran firman Tuhan yang saya sampaikan di Tiki Marguru Hita. Ulangan 6 ayat 4 sampai ayat 9. Ajarkanlah cinta kasih akan Tuhan kepada anak-anak kita sejak mereka dini sampai mereka dewasa. Berulang-ulang ajarkan. Ketika engkau dalam perjalanan, ketika kita di dalam rumah, neng modom nang dung hehe muse, ikon gabi bagian nasotar sirang do, mengajarkan taringot tu, hatani dibata hasitongani hatani dibata, cintakan Tuhan kepada anak-anak kita. Asasian met amang dohot inang. Buhita manugu-nugu nasida manada hasitongani. Karena semakin maju zaman, semakin besar tanggung jawab yang kita hadapi sebagai orang tua. Subuh ini yang rohata. Pertama, bahwa hidup kita harus menjadi teladan. Subuh biholat dihata pengoto nak kaya nakon. Sotong roa kaya nakote madok, bapak kan bisa hanya ngomong aja. Aledang tarida marhiti-hiti, hataridaan di pabahenan. Teladan itu tidak hanya melalui perkataan saja, tetapi melalui perbuatan nyata. Salinari ngulun nanatoras, ikubui gabi tiruan tua kaya nakota. Tabuan nasida hobar tu hapur siaota, tua dupani di bata majalo padidion nabadia. Asa gabi panian nasida dihanguluan nasora sudah. Marpadan donang nahita tu debata mabuan ya nakota tu perguruan huria Protestan. Itu saya tekankan kepada orang tua.
Adung dosa hala ama madrok songonon di bagasan yang ni rohana. Di buani bana yang nakon na sikola minggu tu perguruan na sosapu de dohot tita dengan alasan molo dihuriai dah si hidung sikola minggu na gudangan dilian hadiah-hadiahin na ay hadiah nama dipikiri. Hape tarpasu-pasu dongoluna, su do hamoraon na dia sebenarnya bisa menjadi berkat tapi masih hanya karena hadiah. Tung sapu dapi gereja nai los dibuat do ya nakon na tu si. Janji kita hari ini salah satunya mabuan ya nakotai tu perguruan Huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida. Molo tabuan berarti dohok dohita disikan. Edo tongda dakola manaruhon. Dakola manaruhon ya nakotai. Tapi kita ikut beribadah supaya kita juga mempunyai kekuatan di dalam kebenaran firman Tuhan, menanamkan cintakan Tuhan kepada anak-anak kita. Tuhan menolong dan menguatkan kita. Amin martangi yang mahita. Debata jauh Bapa rasi roha jala pardingkan basah. Nahuso bahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Si hokop jala si palua hami. Mauliati madiasini roham. Napinapatarmu di hami di bagasan Kristus Yesus. Nama kokop jalana palua ho kami. Napai ngoto kami asa manadikon naka pangalahon na robi, pangalahon na salpu, naso mangulu di bagasan hasitongan, naso mangulu di bagasako asa marparangin na baru hami di bagasako ali Tuhan. Asa margugo hami, ngulu nami gabi tiruan, ngulu nami gabi pasu-pasu, songan natoras, margugo hami laho mangajarhon hasitongami, nang tua kayan nakon na pinalumehom mutuganop hami. Huboto hami raga makaham maolo Tuhan. Na huadopi hami saliling mangulu hami di portibion. Huadopi hami dua kajol manane yang maroha. Na so perduli di hasito ngami Tuhan. Alai di paingoto do hami. Asa boy hami masih paingotan mga sahon holong nasiak koi. Boy hami tiruan nang marhiti-hiti hata. Dohot marhiti-hiti pabahinan. Urupi mahami ali Tuhan. Urupi hami manguduti ngulu nami mga sahoko. Asa margogo hami mangulu di bagasan hasitongan ni hatam. Asa marlapatan tutu. Holong na pinatuduhon mo tuganup pami. Marhiti-hiti haso sorang mo roho tutunga-tunga ni portibion. Laho paluaho kami siya dosa dohot hamatian. Ajari hami mangargahoni ali Tuhan. Nang di bagasan no bason martangia kami. Tua kanatoras na mabuan ya nakon na tua dupan mo. Marhiti-hiti padidion na badia. Ali di bata nami pasu-pasu sudia kanatoras. Di bagasan habisuhon sahala nasiakoi. Mangajarhon hasitongan tua kaya nakon nasidasian na met-met. Sahatu na magodang. Asa ngulu ni natoras ngulu na gabi tiruan. Mangulu nasida di bagasan hatam. Laos margogo nasida. Laho manuaton hatam tua kaya nakon na pinasahat mutu nasida. Nangakadat danak. Na pinasahat ni natoras na tuadupan mo marhiti-hiti padidion na badia. Pasu-pasu maali Tuhan nami. Ibur-ibur magodang di bagasan nasi dohot holong ni roham. Lehonom mo habisuhon. Lehonom mo Tuhan hahi pason. Magodang makadadanakon. Gabi anakon siuloy ajar. Tangi dia kapuda nadinggan. Asa martabatama nang las ni rohan ni natoras laho manguduti ka area riningoluna. Sarihon na kanarikoti. Dingulun niya kanatoras nang dingulun niya karuas ni Huriam saluhut na. Atong hupanggong kopo kami madaging ng todi nami. Sesama dosa nami. Mga sahon Kristus Jesus martangiang hami tuho. Amen. Mare demaida hud pasatu pilihan. Arendemamu
Saunari masuk mahita tu acara padidio nabadia. Marede mahita sian bukede nomor 146 ayat sada sahatro di ayat 2 anon jongjong ma akan atoras nama buani anak kon natar didi di inganan nabe marede mahita. Martangi yang mahita alia manami na di Banua Gijang narodo hami tu jolo mabua nakadat danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakommu pasu jala pargugui manasida mangyahi hangoluan sogot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadungan nama buan danak si didionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu liat portibion ninna mandok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni di bata ama. Dohot anak dohot todi porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu to nahoni tu hamu. Jala ingot ma say dong anakku do hamu ganu pari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangisi na porsea dohot ni di dapotan hanguluan alai naso porsea hona uhum sugut. Tangiho kamu madohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan mabuan danak tutuhan Yesus asa di jama alai di picang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma luat samu maka danaki ro tuahu unang orai hamu nasida. Aidia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokon tuhamu. Manang ICP anggo sesongon dana kibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akada danaki di apehom matangan natu nasida mamasu nasida. Atong hatindako kamu majolo hata hapor siautai rap mahamu madok. Sudi hamu madok sudi natoras. Atong alusi hamu mahata na husukutonon. Na parjolo dipangiru hamu noaing didio nakadadanakon tubagasan ni na hinaporsiaan muna alusna dipangido rohanami. Napadua hon beha naulo do hamu mamudaya na komunaon asa diboto jala di huton nasida hata ni dibata alusna naulo do hami.
Napatuluhon naulu hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asagabi ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo dohame. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadia hudul mahamu. Ale Kaleb Pratama Hamonangan Silitonga hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di ramoti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajauni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Alegerat kiwi nata legawa manulang hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajauni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Rose Elaine Melisar hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di ramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajauni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Novel Aditya Hokiano Sinaga hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajauni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Mikailas Shalomita Napitupulu hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin.
Sai diramuti di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ini yang mana? Yang ini Gracia. Yang ini? Gracia. Ali Gracia Ratu Atalia Simanjuntak Kudi di Maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amen. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Sebelah kanan, sebelah kanan. Iya, sebelah kanan. Ali Daniela Ratu Verena Simanjuntak Kudi di Maho tu bagasan guarni di bata ama tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ali Lekadro Zain Jiu Wayan Ramba Kudi di Maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Adriel Nathanael Panggabean Kudi di Maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Queen Mikaela Severly Gultum Budi di Maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin.
Alessandro Divaldo Natama Sinaga hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajau ni di bata. Rodi saliling nililing na. Amin. Ale Karisa Tiffany Napitupulu hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajoni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale bicar Immanuel Situmorang hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ali Lavio Laneta si mare hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di hababongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Valeri Leticia Simamora hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajoni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Sebelah kanan gendong, sebelah kanan gini gendong ya. Terbalik. Kan udah dia cari, yuk. Bisa gua marga apa dia? Marga apa? Ale Marsa Mary Lovers si Hombing hudi di maho tu bagasan guarni bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon. Tu
tu bagasan harajau ni debata rodi saliling nililingna. Amin. Ale Jennifer Saran Arasel Marpaung Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti di bata ama ho di habobongot mon tu bagasan harajoni di bata rodi saliling nililingna. Amin. Ale Felicia Timoria Simanjuntak Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililingna. Amin. Ale Christian Daran Siregar Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti di bata ama ho di habobongot mon tu bagasan harajau di bata rodi saliling nililingna. Amin. Ale Gabrielo Goklasi Hotang Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililingna. Amin. Pegang kepalanya, dua-dua. Ya. Ale Felix Mangasi Napitu Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililingna. Amin.
Nyo perju. Betaria. Tiup sama jujung. Tiup sama jujung. Ya. Ale betaria marito siahan hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan haracau ni di bata rodi saliling nililing na amin. Ale Gabriela Queen B siahan hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia amin. Saya diramuti di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajoni di bata rodi saliling nililingna amin. Ale Arnold Zevano Adiaksa Hutagaol hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi porbadia amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililingna amin. Ale Dika Prawira Sianipar hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi porbadia amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililingna amin. Ale Karina Permata Gultum hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililingna amin. Ale Christian Lucio Jonathan Simamora hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia amin. Sai diramuti di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajoni di bata rodi saliling nililingna amin.
Atong laus jongjong masudi natoras nama buan yang nakon na terdidi di inganan nabi. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat nami akadat danakon tuho. Jala di jakoko dan nasi dagabi anakommo marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasi dari tanoon. Jala gawi panean di hangoluan nasal liling nililing na. Asi maroham dohot dia kanatoras nidat danakon. Sai pargugui jala ajari manasida manugu danakon tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajaonmo. Aliaman namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malumo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hontu pangunjunan palua mahamisian pangago ay hodo na puna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Jongjong mahita saluhut na marede mahita sian bukwede nomor 145 ayat sada. Tatangya ko mapilihat tatu adupan ni di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haruruan ni saluhut silihon-lihon na dinggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Kupasahat tami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaungmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tuangaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hontu pangunjunan palua mahami sian pangago. Haraja
pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim. Apa yang lupa ya pikirkan. Ya. Ngomong apa sih? Aduh.